Halo guys, kembali lagi dengan Evolution.com dan ini ada keyboard dan mouse combo ya dari Fantech dengan kodenya MVP 862 dengan tipe yang Commander. Oke, ini menggunakan Blue Switch by Otemu ya. Ini logonya, ini kodenya, dan ini tipenya Commander. Macro RGB Mechanical Gaming Keyboard dan mouse combo. Oke, seperti ini tampilannya. Ya. Oke, samping kanannya tulisan Commander MVP 862, kirinya sama ya. Di bawahnya, oke, bagian atas ya cuman itu aja. Ya, ini ada speknya dulu dari mouse-nya ya, untuk fitur-fiturnya. 4800 dpi, 6 macro button, 60G full in counter weight ya, 5 million click lifetime, sama 4 spectrum mode ya. Oke, ini fiturnya ya, professional gaming critical sensor, economic shift ya, personalization plus ya. Dan ini untuk keyboardnya sendiri, RGB spectrum ya, replaceable switch, ALKI anti ghosting, dual shoot injection, mechanical switch, dan metal body. 4G multimedia, metal body, 14 spectrum mode, ALKI anti ghost, dan dual shoot injection caps, dan Windows lock. Oke, dan ini juga ada sosial media dari Fantech, kalian bisa follow dan ikuti. Jika ada pertanyaan, kalian bisa hubungi salah satu sosial media ini. Oke, ini speknya untuk keyboardnya. Yang sisi kanan Indonesia ya, ini bahasa Inggris, saya baca yang yang Indonesia saja ya. Produknya papan ketik mekanik gaming lampu RGB ya, RGB mechanical gaming keyboard maksudnya ya. Jumlah tombolnya 104, dan sesi dayanya 40 mA sampai 120, tegangan pemakaian 4 DC 4,5 sampai 5,3 V. Untuk ukurannya sendiri 441 x 138 x 39. Untuk switchnya ini yang biru ya, ini yang saya infokan, ini yang saya gunakan adalah warna biru, yaitu bersuara. Kalau yang brown itu silent ya, senyap. Oke, titik aktivasinya 1,9, activation jarak aktivasinya 0,4, tekanannya 50G, masa pakainya 60 juta. Oke, untuk spek mouse-nya sendiri, ini yang Indonesia ya, sensor optik gaming, 4 level DPI yang bisa diatur, 1000 Hz, kliknya tahan sampai 5 juta kali, kabel nilon 1,8 meter, roda silikon, kaki rendah gesekan, dan ukurannya 125 x 69 x 40 mili. Oke, kompatibelnya dengan Windows dan Mac juga. Oke, langsung aja kita buka ya, biar kalian bisa tahu juga ya barangnya seperti apa. Barang juga akan kita tes dulu sebelum dikirim, jadi sudah dipastikan barang berfungsi dengan baik ya, biar nggak ada retur-retur lagi karena makan waktu dan makan ongkos kirim juga. Oke, kita keluarin dulu ya, ini keyboardnya sekarang. Oke, kita tutup dulu ya. Oke, kita bahas dulu ini ya, ada manualnya, dan ini ada penjepit switchnya ya, kalian bisa cabut menggunakan ini ya. Ini ada manual booknya, kalian bisa baca dulu, ini instruksi manualnya ya, ini warningnya ya, bahasa Inggris bahasa Indonesia. Kalian tinggal pause saja ya kalau kalian mau baca ya. Oke, ini tampilannya ya. Ini function ya pada keyboardnya. Oke, ini tombol-tombolnya, letak tombolnya, mouse-nya semua 1 sampai 7. Oke, langsung kita ke mouse-nya dulu ya, seperti ini mouse-nya. Oke, kita colokin dulu ya, lebih baik.
ada ya di sini. Oke, seperti ini untuk mouse nya. Ini ada logo Fantech-nya di tengah-tengah sini ya. Ini tombol DPI nya. Ini untuk switch pencetannya seperti ini ya. Ini ada backward sama forwardnya di samping kiri ya, di samping kanannya nggak ada. Oke, ini tampilan belakangnya. Di tampilan belakangnya ini ada untuk mode RGB nya ya, jadi kalian pencet yang kecil ini ya, yang kecil ini, nah nanti dia berubah ganti mode ya. Oke, itu lagi ya, ini mati ya. Kita pencet lagi, kita mulai dari awal lagi. 1 ya, 2 3 4, mati ya. Oke, kita nyalain lagi ya, seperti itu. Oke, sekarang beralih ke keyboardnya dulu ya. Keyboardnya lagi ya, seperti ini ya. Untuk tampilan awalnya ini kita coba colok dulu ya, kalian bisa lihat ya. Oke ya, jelas ya, turun dikit ya. Oke, seperti ini ya tuh tampilannya. Ini ya, FN insert bisa berubah-berubah ya modenya, jadi terserah kalian, sesuka kalian mau gimana. Oke, untuk FN satunya 2 3 4 5 ya, itu berubah-berubah semua ya. Yang nyala berubah-berubah ya, beda-beda mode, jadi kalian bisa atur sendiri. Oke, ini ada commander di sini dan ini ada logo Fantech-nya di sini. Oke, ini untuk ketikannya seperti ini ya. Oke, di sisi kanan atas juga ada numlock sama caps lock-nya. Kalau dipencet nanti dia bakal nyala, ada lampunya ya. Oke, untuk bagian belakangnya seperti ini. Ini ada penyangganya ya, kiri kanan ya, tinggal kalian mau gunakan atau tidak sesuai kenyamanan kalian ketika ngetik aja. Oke ya, ini mau balikin seperti semula, kalian tinggal mencet FN insert aja. Oke ya, mungkin itu aja untuk pembelian. Kalian bisa cek di deskripsi di bawah. Nanti jangan lupa di subscribe, like sama komen, dan share juga ke teman-teman kalian yang mungkin butuh barang ini. Oke, sekian dulu videonya. Terima kasih yang sudah nonton dan sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih.